Bin bɛŋ raar. Mëëdan cɛ bɛ nyɔn kɛ luɔc, mëëdan cɛ kɔn kuɛni ŋuan ci gak kɛ last week. Kä dee di ŋuan ca ŋä yɔr kɛ nyaŋä ban jɔw kɛn mëëdan cɛ dee kuɛni kuɛdan, but bɛ nyɔn kɛ kuɛni kuɛnidan. Mëëdan cɛ kɔn ruac kɛ yɛn ni kɛ 219 ɛ jiɔ dhɔ nuɔrä badä. Rol nuɔrä badä. Ɛ jaŋ kɛ plan cɛ lɛt. Yio̱w ca ka̱m raar ca kɔ cɛ kui̱n kä thä na̱c lɔw. Cɛ jɛ yio̱w ca ka̱m raar ba ka nuɔrä ba ko̱ ba jɔrä ba ko̱ ko̱ bi kul da ka̱m nɛ kiɛn. Cɛ kui̱n yɛ wɛn. Cɛ jɛ ja̱a̱ŋ tekɛ plan kä ɣöö Gat Macar cɛ bi cuɔ̱ŋ Gat Macar ba yiɛn. Ci tha̱a̱ŋ a gak kɛ mɔ. Ku di lat nɔmɔ Gat Macar wɛ kɛ mal ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thil ram dee mi lar Gat Macar ca dämär yiɛn. Gat Macar wɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n aŋ jɛ ba wä nöŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wa wä yiɛn. Ku na diaal gak kɛ mɔ. Gat Macar ba wä nöŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi wee tëë ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn thi̱n UN ja thi̱n män ni tëë naŋ kɛ jɛ ja thi̱n. Ba lunyɛ kɛn ba no̱ŋ kɛn biɛn ɛn. Kɛn a jɔɔk ni lar yɛ mɛ mi ca gɔr ɛ ja̱a̱ŋ kä mi ca rial kä mi ca yio̱w kɛ rial kä kɛn. Cu na gak kɛ mɛ. A tëë juɔc yɛn gar dhɔran badä. Dhor kɔn bakɛ dä Nasir badä. Kobɛ badä. Pangak badä. Tikɔ badä. Maiwut badä. Lap Gagwaŋ, Gagwaŋ pet yɛn mɛ, rɛ Gagwaŋ badä. Tɛ jo Pangak badä, Jizira, Pangak badä kä Yot. Tɛ jo nɛnɛ kui̱ mɛ ba Bintiu badä. Plan mi ca lɛl, kä ca kɛ gɔ̱a̱r piny. Gua̱th ti kɔn ba kɔn damage alɔŋ ti ba ji̱ kɛ diaal cu yɛ bi thiraan. Cɛ jiɔ plan in tɛrɛ lɔkä kɛn Bintiu kɛ da̱r wä tɔ buɔt kɛ stronghold kä nuɔrä. Mua guacɛ, run mɛ gɔaa bɛ puɔ̱ny ni pär run waŋ cä ŋal ker. Dee kɛ kuën yɛ. And implementation of 39 law. Dee kuën yɛ. Tha̱a̱ŋ nath cuɔ̱ŋ jiɔ kɛn wä la cɛ dee mɛ tuɔɔk rɛ lɔkä mi nan wä bi raan wä thi̱n cɛ dee mɛ tuɔɔk, cɛ dee mɛ ruɔ thi̱n in ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ wä thi̱n. Ja̱ŋ jɔ Pangak inan ci ja̱ŋ dee mɛ ruɔ thi̱n rɛ Pangak inan ci ja̱ŋ dee mɛ ruɔ thi̱n Pangak inan ja̱ŋ dee mɛ dɔ̱ny ni codɛ. Ci Pangak wä, ci ja̱ŋ wä Pangak. Ja̱ŋ mɛ nuɔr. Kuɔ̱ny ja̱ŋ la bɛ gɔ̱ da̱rä bɛ lam nuɔr. Bɛ kärö di kärö naŋ jɛn ja̱ŋ. La bɛ lam nuɔr. Wun ɛ lɔw, wun ɛ lɔw, wun luɔr ji̱ käny. Wun ɛ ko̱r ɛmɛ yieth kɛ jɛ ko̱r ɛmɛ bɛ cop yɛ lɔw. Ko̱r ɛmɛ bɛ cop puɔ̱nydun yɛ lɔw bɛ cop. Wun ɛ ko̱r ɛmɛ kään ɛ cop kä yɛ, wun ɛ jɛ thur ɛ Gaajiok, thuɔ̱n ɛ jɛ rɛy Gaajiok. Thuɔ̱n ɛ jɛ rɛy Gaajiok, ko̱r ɛmɛ thuɔ̱n ɛ jɛ kɛ Nasir cuɔ̱n ɛ wä nhiam. Thuɔ̱n ɛ jɛ kɛ kɛɛl bɛ puɔ̱ny naan päl kɔn wä ri diaal. Wun ɛ lɔw ɛ naŋ ɛ dam. Na diaal ben ko̱r ɛmɔ ko̱r ji̱ käny. Wä kɛ mɛr nyieny ni kɔn kɛ ji̱ käny kärɔ̱diɛn. Ko̱r ɛmɛ ko̱r akɛ ji̱ käny, kɛ ji̱ käny, ji̱ käny, ji̱ Nathir kɛ ni ji̱ ni ji̱ Nathir, ji̱ Nathir wä ji̱ Nathir kueth. Cuɔ̱n ɛnɔ. Guam tɔ̱ yuer yɛ Pangak. Yuer Pangak dup kɛ nhial kɛnɛ piny, yuer dup kɛ nhial, yuer dup kɛ nhial, yuer Mpombo, yuer Ŋulel, yuer nan, yuer alɛ ŋuɛr Pangak. Wun a wiɛ. Cɛ na jiɔ mɔn yɛn ji̱ Pangak mi lar yi mëëdan. Ŋuɔ yier wiaa kui̱. Thuɔr a lo̱. Cu thuɔɔnɔ. Thuɔɔr a nyɔk a ben. Yɛ wä rɛy lɔkä. Wunä luɔr a lɔw. A wunä ka wä luɔr a lɔw. Ji̱ Pangak luɔr a lɔw. Ji̱ Bintiu wunä ŋuɔ yier. Bia lɔw bia kä bä luɔr. Wa ba luäŋ kɛ lɔw kärɔ̱diɛn, ba luäŋ a lɔw kärɔ̱diɛn. Cɛ lɔw tiam. Ɛn tääni cɛ wä Bintiu. Walɛ mɛ. Mi kualat mi kulɛ ruac ŋä walɛ mɛ kuɛ share ɛn video mi kulɛ ruac ŋä walɛ mɛ. Cɛ jiɔ pan nɛ jɛ gar, cɛ na kun ala gaŋ gar dee di dan. Kɛn liver dee ni dee kɔn ɛ wä cikɛ wä nyuur tekɛ liver dee. Liep kɛ dee kɛn kɛ wä nɛ ben dee mi nan bi luny jɔw kɛ Jɔŋley kɔn dee kɛ lu mi dan yan Jɔŋley. Lɛ gat dee kɔn thar Jubɛ ama yɔr kɛ nan thar Jubɛ nan dee käpɛ kɛ ni Jubɛ. Kɔn dee kɛ lu yan Jɔŋley. Dee kɛ lu yan Jɔŋley. Ma dee mɛ mɛ bop bop dee yan Jɔŋley. Te di kuakɛ lɛ nyɔk ri jɔw mɛy. Naŋ kɛ kɛ. Jɛn ɛ wa dee duɔ̱n kä Bar Kadhal ɛ wuluny. Ko thilɛ dee Jɔŋley. Ko thilɛ dee Jubɛ. Ko dee kul duɔ̱n kä Bar Kadhal ɛ wuluny. La dee dan ɛ ca ben wa recruit. Gaat Bar Kadhal kɛnɛ gaat tɛt i̱ ca dee ci wä thɔŋ mi cuɔk kä nyɔk luny ni jɔw. Mɛ a dee luɔc ɛ cuɔn ɛ lip. Ko lip ɛ lɔ a bɛ ben kä bä, kä bä, kä bä. Bɛ cikɛ bä dee Panjat ilɔ kä ca däm. Te dee Panjat dee ca wun ca kuŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn wec kɛ kɛn bi yiëë kärɔ̱ diɛn bi nuɔ̱ɔ̱r ku yiëë kärɔ̱. Ca dee diɛn ɛn ja̱a̱ŋ ca nyɔk kɛ pull out kɛn tɛ̈t. Ca kɛ naŋ Bintiu tɛ̈t. Ko ŋa̱ckɛ Bintiu ŋa̱ckɛ Bul. Ɛ bum kɛ ŋa̱c kɛ rɔ ɣöö ji̱ ɛ ɣöö Nuäär a gey kɛ dämandiɛn duɔ̱ɔ̱r mi te dämandiɛn mɛ nak ba gey lia̱a̱ kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö cäŋ ca bo̱o̱m bul thi̱n Nuäär mi bi riet. Cäŋ ca kɛ bo̱o̱m bul thi̱n Nuäär mi bi jiɛɛn mi bi riet. Ba bo̱o̱n ni bul bikɛ thuɔ̱k kä bul. Then bi wä kä lee bikɛ thuɔ̱k kä lee bi wä kä dɔk bi thuɔ̱k kä dɔk dukɛ jɛ gɛy. Ba däär ɛ Bentiu mɔ kɛɛliw. Naan ni bitdä. Nɛ ji̱ Bentiu. Car bi ɣɔr kärɔ̱ diɛ bi la ruan ɛ tɛ pee bulä. Ɛ pee mi ni pee lenä ɛ ni jɔw mi. Pee mɛ ni pee dɔk kɛ nɛ dɔk. Pee mɛ ni pee jɛ gɛy kɛ jɛ gɛy. Pee mɛ ni pee nyuɔŋ kɛ nyuɔŋ. Pee mi nɛ ni pee ji̱käny kɛ ji̱käny. Pee mɛ nɛ kɛ ni pee kɛ ni pee ga ɣaak ni kɛ ɣaak. All those things banɛ kɛ run kɛnɛ muɔlä banɛ wiɛ one by one, which is a bad kä kɔn. Te di panyɛ walɛ mɛ. Cɛ rɛy bulä cɛ bo. Cɛ rɛy bulä cɛ bo. Gua̱th ti buɔ̱m buɔ̱m kä bul bɛ kä bo bɛ kä bo bɛ ku ben kɛ mɛ cakɛ piny. Ko kɛn ɛn a Nuɔr ɛn a Nuɔr a raan dɔaar kɛn ɛnɔ. Cɛ kä bo te di pany a bul walɛ mɛ cɛ kä bo. Bul cɛ kä bo. Biɛ guiy bi wä dɔ̱ŋ buɔ̱n rɛy bulä. Buɔ̱n gua̱th ti buɔ̱m buɔ̱m pek a dɛ̈ɛ̈ŋ mi gua̱th ti buɔ̱m buɔ̱m kɛn in bo̱kɛ. Ɛn tääk di bi rual bi kuɔn wä nɛ buɔ̱n bul buɔ̱n pepi buɔ̱n na cɛ buɔ̱n bul. Cɛ buɔ̱n gua̱ kɛl kɛ bul. Buɔ̱n kɛn bul diaal. Bi tha̱a̱ŋ bul wee ɣeec ɛ ruacdiɛn kɛn nɛ kɛn bul kuay ëë kɛ ruacdiɛn ɛ gɔ̱k ëë kac lɔɔr bɛ jiöŋ in nyin in kɛ gar ɛ gɔ̱r gar ɛ gɔ̱r tëë kɔn i̱ ci kɔk gui̱th mɛn ɛ kac. Nyin in jɛn kɛ bul kɛɛliw. But kɛ ɣöö nɛnɛ ɣä tanɛ kɛ thäy thäy. Ɛ run ba param kɛl. Cieŋ ko̱r ɛmɛ ji̱ Bentiu. According to mi guɛy ɛ ŋän guɛy däŋ ɛ dɛŋ cäŋ bia lɛ wä kueth ni walɛ. Kɛ bia lar jɔɔrɛ walɛ. Ba guɛy garä bulä ɛ kɛn ji̱ Bentiu ti ŋuan. Ji̱ Bentiu ti ŋuan. Ba guɛy garä bulä ɛ kɛn. Ca bi guiy ni ɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r an kɔn ji̱ Bentiu. No. Ba guɛy garä bulä kɛn bikɛ wä ko̱r garä bulä. Ba tiɛ gar bul mi wä thuɔ̱k kä bul. Bɛ yɛ bo yɛn dɔk. Yɛn dɔk ti kɔn kuɛl a budä kɔn ji̱ kumɛ. Bɛ yɛ bo. Ca ɣɔn mëëdan tiak example mi gɔaa. Ca ɣɔn mëëdan. Ɛ ji̱ Wulaŋ. Cikɛ wä ko̱r Nasir ɛmɔ cakɔ tɔ thi̱n ko̱r ɛmɔ ko̱r ji̱ ko̱r ɛmɔ ko̱r ji̱ Nasir. Cu ji̱ Wulaŋ ti ŋuan cukɛ wä kɔn ji̱ Wulaŋ cakɔ te thi̱n. Cu yiëth kɛ ji̱ Nasir kɛ kɔn cuɔ̱n duɔ̱r ca la ko̱r ni. But ji̱ Wulaŋ ti ŋuan bä ti tɔ̱ cap cukɛ kɛɛl kɛ ji̱ Nasir. But politician ni kɛ nɛy ti kɔn ni kɛn tëë mi nɛn kɛ kɛ ji̱ Wulaŋ cukɛ bi ti cakɔ te thi̱n. Walɛ mɛ. Cɛ riet cɛ ko̱r riet Wulaŋ mɛ cɛ wä ji̱ thil na kɛ Nasir cɛ ko̱r riet Wulaŋ. Tɛt ji̱ Wulaŋ te ko̱r. Nɛ ruac nɛ mɛ gaat Wulaŋ kɛn li̱th ɛn te di. Kɛn a li̱th. Kä mëë ya na bärɔn bulä na nɛy ti kɔn te kä Jubɛ ɛ ji̱ Wulaŋ ɛ kɔn ɛ musalmin. Ɛn te di mɛ cɛ riɛl kɛ. Tut Kɛw nä ŋuɛn mɔny tuilä. Bakɛ mɛ te di pany ɛ bokɛ nɛ ɛ bokɛ ɛn dee kulɛ bo̱o̱r rɛy bulä mɔ mɔ dee wä bo̱o̱r nɛ rɛy bulä mɔ dee wä bo̱o̱r nɛ ca bulä mɔ ŋu. Bä duŋ thilɛ wä nɛnɛ Kuoth ɛmɛ nakä ni Nuɔrä. Kä ma wan ɣɔɔ tin dhɔl kɔn ci wä yiëth kɛ dee kɛ la wa go̱rä kɛn. Ka wä dɔk is a government. Cu tap bilio ka wä dɔk is a government. Cu duɔr kueŋ lɛp dämɛ ka lar. Ka yɔ dɔk cɛ wä dɔk bä kɛ bo̱o̱ cɛ wä dɔk bä kɛ nabä ka yɔ dɔk is a government. No. Tɛkɛ dɔk ti wä cieŋ ran kɔn government ba cɛ dɔk diaal. Nɛ ji̱ Pan Gak tɛnɛ ji̱ but ɛ kɔn government bä ti tɛnɛ wä ti ji̱ Pan Gak mi te ma päth nanɛ pay no̱o̱ŋ kä kɔk kä Pan Gak. Ɛ jɛn ɛ government bä. Ɛn ɛ na tekɛ kɛ ni ti jiɛ. Ciɛ dɔk kärɔ̱diɛn cu wä lat dɛn ɛ dɔk cu yɛ wä kap wi̱i̱du kɛ biɛ kap wi̱i̱ dɔk. Ciɛ dɔk diaal. Tɛkɛ dɔk ti jiɛ tɛ dɔk ti gɔw. Tɛ ji̱ Pan Gak ti jiɛ tɛ ji̱ Pan Gak ti gɔw. Tɛkɛ Lɔw ti jiɛ kɛ Lɔw ti gɔw. Tɛkɛ Gaajiok ti jiɛ kɛ Gaajiok ti gɔw. Anywhere mi but wi̱i̱ kä dhɔran tɛ ni jiɛ tɛ ni ti gɔw tɛ ley ti gɔw tɛ ley ti jiɛ. So thilɛ ram kɛl mɛ bi kueŋ wi̱i̱dɛ ɛ ciɛ nyaŋ wuti ɛ kɛn in jiɛn ɛ kɛn thil kɛ jɛ. Kä ciɛ bi jiɛn lɛpdä. Kä ciɛ bi kueŋ lɛpdä. Ku ŋa̱c jɛ wun ɛnɛ ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ kä kɔ tɛ nɛ cam jiɛ ti ɛ kɔ. Ɛ rɛydan kɔn nuɔrä diaal cikɛ thok duël kɛl. Cu wä ca dɔk lat kɛ wä bɛ kurak kä ji̱ känä wä. Thilɛ dɔk ti a thilɛ ni kɛ ti wä dɔk ti a tɛk kɛl kɛ kum kɛn ni. Ka wä nɔ. Lat ni wä bɛ cop rɛy dɔk. Kä bɛ cop rɛy nyuɔ̱ŋ. Kä bɛ cop rɛy lenä. Dɔk tëë kɔn ci wä cäŋ ɛ dan tëë ci wä kɔn kumɛ. Kɛn tekɛ thi̱n kä Pangak bä. Min tëë wur in cɔalɛ Johnson tëë thuk yiër jɛn raan kumɛ nä ji̱ Pangak. Min tëë kɛ rɛy gac jiök ni mɛ nak na raan pay na nä rɛy lɔkä ma gal lɔkä. Ma bo̱th dhɔl ɛ wur lɔkä ma bo̱th dhɔl ya wur jäŋä. Ma ɛ lɔa mi tɔ̱ jɛ kuän mi go̱l lɔ jɛ ni miɛl. Tɛ wal kɛ ti kɔl a tuɔm ŋɛ ni jɛ thi gua̱dɛ rɛ kɛ jiɛ thi̱n kɔ tɛk diabetes. Wal kɛ a tuɔm ŋɛ thi gua̱dɛ rɛ kɛ jiɛ thi̱n. So yɛ wä cɛ rɔ niak kɛ kumɛ kɔ ba kɔl mɛ kɛ yɛ ti kɔ ɛ wal. Ti tëk kɛ jɛ nɔnɔ ŋa̱c kɛ jɛ nɔnɔ ca kui̱c ɛ cam jɛ mi go̱n puɔ̱nydɛ. Cɛ diɛɛr gɔ̱dɛ a li̱w kɛ kui̱ gaat nuɔɔrä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Mi nan kualɛ bä kuën yɛ ɣöö di mɛmɛ tuɔɔrɛ yɛ bulä mɛ. Yɛn gaat Bentiu diaal naŋ jɛ serious. I̱ ca bi kuɔth kam ni kun. Ba gaat Bentiu ti kiɛn ba kɛ naŋ wiaa yiëë gaat bulä. Cuɔrɛ jɛ nhɔk. Ciɛ mi a lar kä gaat lɔkä wä yiëë kärɔ̱diɛn cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn gaat Bentiu. Ku te pa̱ny bɛ ga̱a̱c wä naŋ wä ni mi mä mɔ gat lenä. Kɛ bɛ ga̱a̱c wä naŋ mä mɔ gat dɔk. Kɛ bɛ dhabit wä naŋ mä mɔ gat nyuɔ̱ŋ. Kɛ bɛ dhabit wä naŋ mä mɔ wur ɣa̱a̱nä. Kɛ bɛ dhabit wä naŋ mä mɔ wur ji̱ käny. Ji̱ käny gat rɛ kek bɛ jiö wärɛ. Wärɛ wä nyieny ni kɛ bul. Bä bi bul kulɛ wä ca kɔ bänä. A cie nyaŋu a jɛn bɛ lät nɔ. Ŋa̱r amɔ ŋot a kɛrɛ na ŋa̱r. Let us pay attention, yɛn ji̱ Bentiu, let pay attention. Kuɔmä cɛ ŋa̱r kä Nasir. Kä cɛ ŋa̱r kä Pangak. Kä cɛ bɛ ŋa̱r rɛy lɔkä. Why not cɛ dɛ ŋa̱r kä Bentiu? Kä cɛ ŋa̱n jɛ luäŋ ɛ nuɔrä. But kɛ wä banɛ kulɛ miɛr kä wä mɛ cɛ ŋumi. Cuɔnɛ bi cɛ kɛ thɔl ɛ cam nɛy diaal. Cu na kulɛ miɛr kä cakɛ ɛ thɔl. Kä cɛ kɛ cam ɛ gat da̱ŋ wäl diaal. Cualkɛ kɛ thok jalapnä. Ashara rujal al bulaha. Bulaha tɔ kɛ dɔar. Ya wä nɛy da̱ŋ wäl ti dɔar. Kuɛ arab kacɛ thɔl. Bɛ wen ɛnɛ bɛ biɛt. Bɛ arab nyɔk kacɛ thɔl bɛ biɛt. Bɛ arab nyɔk kacɛ thɔl bɛ biɛt. Ci mani mi yar ci ram wäl yɛn ku kacɛ gar ya kacɛ thɔl. Bɛ ram kula wee mani ŋin bɛ ya kacɛ thɔl. Mani ŋin bɛ ya kacɛ thɔl. Ɛ jɛ nan ban ti thin. And we don't want that to happen. Canɛ jɛ go̱o̱r. Ɛn wä ni cɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r kä cuɔrɛ jɛ go̱o̱r yɛn gaat Bentiu. Ɛ bɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔɔ. Mɛ jɛ tuɔɔ mëëdan. Kui̱ mi kä Nasir. Ca bɛ tɔ̱ a ji̱ Pangak. Ji̱ Pangak ni tëë kɔn ni nak kɛ na tëë kap kɛ kum di nan thiri ba borä kä diaal kɛ gat Jizira. Jɛ lar yɛ gɔaa bɛ yɛn dɔ̱ŋ ka kɔ lar bat bɛ lar yɛ frankly. Ni tëë kɔn ni nak kɛ na kä Pangak dak gat ti kɔn ti piny. Tëë duay kɛ na mac ba pom ba käp kɛ gat Pangak. Kɛ gat Pangak kɛ jɛ Kitgwang. Ya da̱a̱k Kitgwang. Tekɛ gurɛ pisi kɛ IO. Ku kɔn cuɔn jɛ la kuɔr ni duɔr mi ci mi jiɛ cuɔr jɛ la kuɔr ni ɛ ban nɛ wala cɛ kɛ ni thuk wa ban kɛ la nɛ wa thuk wa ban kɛ la. Kɛn dak kɛ Pangak. Kä kɛn dak kɛ gaa la te diaal kɔn. Kɛn thil ŋa̱c kɛ ciöt kiɛ ŋa̱c kɛ kɛn kɛ pom ni dɛ. Cikɛ tɛ̈t. Cikɛ tɛ̈t. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä. Nɛ ŋa la biɛt cɛ la kɛ nu tɛ̈t cikɛ tɛ̈t te kɔn nak kɛ ji̱ Pangak. Yes, gaa yɛ tɛ̈t. Yes, gaa yɛ tɛ̈t. Ɛ gat i̱ cɔal i̱ Parom i̱ tɛ̈t. Lakin i̱ tɛ̈t nak kɛ na bi Parom kulɛ bä keny bi Parom kulɛ bä jal wäth na gan. Wäth gan kulɛ bä kuet. Gat i̱ li̱w. Kɛ gat Pangak. Kɛ gat Pangak. Ti ben kɛl kɛ Mabor kɛnɛ gat Lɔkä ti jäl kɛl kɛ Mabor kɛnɛ Mabor dhɔl. Tɛ gat Pangak, tɛ gat Lɔkä, tɛ gat Bentiu, tɛ gat Nasir, tɛ kɔn car, tɛ car, tɛ jiɛn Kitgwang. Group dan ci jiɛn kɛl kɛ Mabor dhɔl Kitgwang. Jɛn group tɛ ba burä mɛ nɛ na. Let us be very frank. Ni ti kɔn ɛ ba na bɛ na ciaŋ ɛ dan. Kä Köpɛ. Kɛ gaat Köpɛ bä dhɔl ɛ wul lɔkä. Ni ti ŋuɔ̱t kɛ na kɛ dhɔl lɔkä. Ni ti na kɛ na rɛ gan wäär liɛŋ ɛ ca män ŋuɔ̱t kä ca gaat ŋuɔ̱t kɛ gaat nuɔrä. Jiɛc kɛ kɛɛl kɛ gaat tɛ̈r. Kɔn gaat kɔn ŋuɔ̱t kɛ na kɛ ni ti kä yot. Jiɛc ti kä yot ni kul cɔl ɛ jiɛc ci lam ni ti kɔn kual cɔl ti kä yot kɛ ni ŋuɔ̱t kɛ na kɛ. Kä kɛn kä yot mi cäŋ walɛ. Nɔ gaat yot ba kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ duŋ da̱a̱ lo̱o̱ gat yot dee wä jiɛc mɛ ci nɛ go̱o̱r. Jiɛc mɛ ŋun na ci nɛ go̱o̱r. Kɛ liw jiɛc ca bi naŋ ram kɛ liw jiɛc mɛ ŋun na ci nɛ go̱o̱r. But cukɛ biɛt. Ku tɛ gat yot ti thin. Tɛt mi jɛ wä bin ti wä. Bia jiɛc run ko̱r mɛ tɛ gat bul ti thin. Ko̱r ɛmɛ bia jiɛc run tɛ gaat bulä ti te thi̱n ti kua ko̱r kua dɛ rak kɛn. Jal comment do ka̱ inin. Tini jori de comment ka comment do ka̱ inin. Nyɔk kɛ gɔ̱a̱r. Dɔ̱ŋ jɛ wä nhiam. Min dee lar yɛ. Jal kɛ i̱ biɛl nyɔk kɛ gɔ̱a̱r ɛn comment. Kɛ comment ci guic kɛ la gua̱a̱r ɛmɔ. Kɔn in jaŋ banɛ kɔ jiɛn nɛ kɔn banɛ jaŋ kulɛ kɛ jiɛ. Wanɛ bur go̱o̱r ni jaŋ canɛ jɛ bi jiɛ. But banɛ go̱o̱r ni gar ti kɔn ti te nhiam dan ti kɔn kua jaŋ la gaŋ kɛ. Ciɛ mɛ ciɛ jiɔ pan ciɔ nas. Ka thin kɛ list kɛ dɛ gan di dial ka thin kɛ list. Ni tɛlɛ kɛ list kä ŋa. Kɛ ni ti kɔn kɛ dhok kɛ ni nyin kɛn. Ti kɔn ti tutu pɛny na wulɛ mi. Kɛ ni tɛlɛ kɛ list kä ŋa ti bä list diɛn bɛ gor kä bɛ jɛ. Kɛ gar Bintiɛw, gar Pan ga kärɛw, kɛ gar Jikäny kärɛ kä diɔk. Pan ga kä diɔk, gar Jikäny kä diɔk. Kɛ gar Bintiɛw. Bä kɛ jiɛth ni ti kɔn kɔakɛ na. Pan ba bɛ lar jɛ yɛ. Ɛ ɣöö ca bul ca kä ma. Ca bul ca kä ma. Ɛ kum ɛ ja̱a̱ŋ. Thieŋ a detail ti nyin gɔw. Thieŋ a detail ɔ ci ŋuɔ̱t lat. Thieŋ a detail mi ca kɛ ja̱a̱ŋ nyɔk kɛ juɔc jɔw. Kɛ ca juɔc ni kɛ ja̱a̱ŋ nyɔk kuɔm boni mi a boni kɛ. Tɛkɛ mi a lɛl kɛn puc dɔ̱ŋ tɛm mi gɔaa mɛ lɛl kɛn ca kulɛ bä bä. Kuakɛ lɛ lo̱o̱ bikɛ wä nhiam. Tɛ thin nɔnɔ. So lakin mi dee my campaign bɛ kɛ ŋa. Campaign kulɛ ben kɛ ŋa ɛn nɛ yɛn gaat Bintiɛw diaal. Ko̱r mi wɛ tha̱a̱ jɛn kä border ja̱a̱n kä ni cuk rɛydu. Ko̱r ɛmɛ wɛ a tha̱a̱ jɛ ni kä border a kä ni bɛ rɛydun. Ko̱r ɛmɛ nöŋ kɛ ja̱a̱ŋ kä bar mɛ bä kä Warabɛ. Wɛ a tha̱a̱ jɛ kɛn bä ka biɛm nɔmɛ wɛ a tha̱a̱ kɛ ŋur kä ni bɛ rɛydun. Raan mi dee kɛ preparation biɛ ŋa ŋut a kä ni ben kä ji̱. Cuɔl yɛ bɛ rɔ kä jarɔ ben. No. Mi cɛ kɛ mi ca lɛl. Kä Nasir mi la bun nɛ kä jarɔ ben in ja̱a̱ŋ. Yɛ wä kä Nasir nan ja̱a̱ŋ mi ca kä wä live ni dhɔr in cɔal ni pe mi thiee ni kɛ dhɔr mi cɔal di. Dhɔr mi thiee kɛ ba liɛ dɛ gua te dee thin mi dan te kɛ thin. Duŋ ca kä wä live thin ni dan ni kä border ja̱a̱ŋ. Diɛw jɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dee ben. Diɛw jɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dee ben ni dan dee kɛ dual di ŋa̱c kɛn te na kä border di ŋa̱c ba kä wä na ma gat kiɛ. Mëë ci ko̱r lɔ kä tuɔɔk bä ni mëë ca ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ jɛ move nä cɛ jiɛɛn cɛ move nä kä Jubɛ. Mi ca kɛ bɛ päth ni kam mi buɔɔr mi cɛ muɔɔr yɛn America ca kɛ bɛ päth ni kam mi buɔɔr ni dan kɛ kɛ ni cop ni kä yio̱t ca kɛ bɛ gak ni kä yio̱t ca päth ni kam buɔɔr cikɛ dee jiɛn mi dee kɛ cop kä dɔmɛ. Mi ca kɛ päth ni kä dɔmɛ cikɛ dee cop kä Nasir kä cikɛ dee wä rɛy Ulaŋ. Kä mi ca kɛ bɛ päth ni dan ni rɛy lɔ kä ni wä ni mi ca kɛ bɛ ŋa̱th ni kä border jan ko̱r a mi ti ko̱r la wä kä border. Mi ti ko̱r kɛ la wä kä border ko̱ bia kɛ lo jɛ kä border yɛn jɛ. Gua mi ci thiek ni ku. Ba canɛ jɛ lɛs. Liɛw ni yɛrɛ ikan rɛ cieŋ Banɛ kɔ bi wee cɛ gaat ŋuɔ̱t kä cɛ män ŋuɔ̱t. Min go̱o̱r kɔn ɛ mi cɛ tuɔɔk te pany rɛy Bentiu. Gaat Bentiu wia nhiam, wia kä border. Ma cɛ ral liɛŋ a jɛ kɔ wia nhiam, wia kä border jaanä. Yɛn ji̱ Bentiu diaal a jɛ thil lo̱c ca wä ŋän le, jɛ thil lo̱c ca wä ŋän nyɔŋ, jɛ thil lo̱c ca wä nɛ ŋän ɣaa, ŋän wä ɣaa nɛ a jɛ thil lo̱c ca wä nɛ ŋän wut. Dɔk wia yɛn diaal wia nyuɔr a guäth kɛl, liɛp jɛ guäth kɛl. Differences ni kun kueŋ kɛ kɔ bɛ ben a yɛn diaal. Differences ni kun kueŋ kɛ gäkä. Wia liɛp jɛ kä border in jam. Mi kärɛ ben kä ɣɔɔ mi wee ben kä bia ri bɛ kɔ jɛ kä border. Mi wee thil bia wä jɛ kä border. So wee nyuɔr kä border mi kärɛ ben kä ɣɔɔ bia lo ciɛ ni kun mi wee ben bia rom jɛ kä border. Wia ni kä border puk inan border a puk inan wia nyuɔr ni thin kä border Bar Ghazal ni kä border a puk wia nyuɔr ni thin. Wia ni kä border, wia nyuɔr ni thin kä border a puk. Ko̱r thilɛ blame. Ko̱r thilɛ blame, raan ci raan blame. Mëë dan yɛn ci ŋu yɛn ni kɔn pal ko̱r, yɛn ci ŋu yɛn ni kɔn pal ko̱r, ko̱r thilɛ blame. Jɛn ni kɛn jala wun kɛn ni kɛn diaal ba nyin kiɛn ni kam ni kiɛn ba kɛ päl ba wä bɛ yɛn ni nuɔr. That's my message to ji̱ Bentiu. Ko̱r mi ca riɛr yɛ. Kan ko̱r ca riɛr yɛ nyi Bentiu. Ca riɛr yɛ ko̱r yɛ nyi Bentiu. Cɛ bi la thok duel kɛl bɛ la yɛn diaal. Peter Gatluak cɛ bi wä kä riɛt duŋ mɔ. Riɛt mɔ, riɛt ram mɔ mi nyuɔn ci lɔc juc ɛ nyuɔn. Lɔc juc ɛ nyuɔn whether ji̱n dhol Bentiu, Peter Gatluak, whether ji̱n dhol Lɔkä, whether ji̱n dhol Pangak, whether ji̱n dhol Jikäny, lɔc juc ɛ nyuɔn. Ɛ riɛt ram mɔ nyuɔn. Kɛ wur mi nyuɔn na wul anɔ kä ŋu mɔ ŋu cɛ lɛl ni mɛ ko ci nyuɔn. Ko duali ci dual bi wä kä ŋu ma jɛ kuɛ jɛ kärɔ ma ŋu jɛ ni bom ni wän. Ɛ riɛt ram mɔ nyuɔn. Ŋän ca dee wunɛ ɛ bul ca wunɛ nɛ ɛ kɛ nyɛ kɛ bum kɛ nɔ. Ɛ riɛt ram mɔ nyuɔn nɔ. Ma cɛ nyuɔn, cɛ nyuɔn, cɛ dual. Bä wee ma lɔw kɛ nyɛ kɛ jɛ kɛ lɔw cɛ dual nɔ. Ɛ jɛ kɛ jɛ Pangak cɛ dual nɔ. Dual kɛ nyuɔn cu jɛ naŋ. Ma biɛ kueŋ kä first priority kä nyuɔn gɔrɔ du. No, ɛ nyuɔn. Kɛ ŋun cäŋ lo̱w ji̱ duɔ̱ɔ̱r ya wä naŋ kɛ cɛ dee nhɔn ba nan ji̱. Kä cɛ dee nhɔn bi nɛ go̱o̱r bi ŋun nan tekɛ ŋun successful. Mä tɛ mä lo̱w kä bul lɛni jɛ kä bi rɛy Bentiu bi la successful person kä bi la successful mä gɔaa ba inɛ na ci succeed ci Tut Kɛw yɛ leny. Lɛni mi leny mi lar kɛ Tut Kɛw. Mä gɔaa lɛni mi gɔaa mi leny mi lar kɛ ŋa̱r diɛn lɛni mi gɔaa diɛn ba ikun nɛ na ci succeed. Ci bu liv ni wä ni nɛ bi jiɛ yɛ kɛ ŋu nɔ. Ci bi liv ni kɛ mɔc kɛ tham ci bi liv ni bi jiɛ yɛ kɛ ŋu nɔ cɛ gɔaa. Ca rɔ ni cɛ ibi naŋ nhiam ɛ boy inɔ. Kä ŋä ŋä dɛŋ ɛ boy. Nɛ ŋä mi cɛ wä tɛ pany ɛ ji̱ Nathɛr ɛ kɛ wä nan kɛ ŋä ɛ ŋä kä dhol ba ɛ boy inɔ kä ŋä. Mɔ a bun ɛ yi jɛ jiɛ kɛ kɛ lɔw ɛ boy kä ŋä. Mɔ a bun jɛ jiɛ kɛ kɛn bul ɛ boy kä ŋä. Ɛ dual. Ɛ ji̱ wur buɔc ɛ ji̱ cieŋ buɔc ji̱ nyam buɔc. Duɔ̱ɔ̱r ji̱ jiɛ kɛ kɛn cieŋ nyaŋ wuk kɛ wä ji̱n buɔc. Kuɔmi ji̱n buɔc di wä ni nɛ ko̱r ɛ bä te thi̱n. Banɛ tɛr. Whether banɛ jiɛn ni rɛy Jikäny banɛ jiɛn ni bikɛ banɛ wä ko̱r ɛmɔ. Ɛ wur mi buɔc ɛnɔ. Lakin buɔc walai ɛ ciɛ nyaŋu mɛ dɛ ca rɛ kɔn ni ca wä yɛn kɔr wä thin ca bä kɛ dual lo min dual kɛ ji̱. Bi ku na blame kɛ tëë wal. No, it's not. Ŋän mi nhɔakä Jikäny bɛ lar yɛ gɔaa. Mi nhɔakä Jikäny. Kä Jikäny. Mi nhɔakä Jikäny. Especially Gaajiök mi nhɔakä kɛ. Gaajiök cieŋ ca kɛ lät kä mi jiɛ ŋal la luakä ji̱ kɛn. Gaajiök duŋ ca diɛn luäk kärɔ̱diɛn. Rɛy Gaajiök na dee thiran. Gaajiök mi ca rɔ luäk kärɔ̱diɛn mi ca diɛn mi ca tëë wulɛ ala pal ca te tɛɛrɛ kiɛn ca kɛ päl. Kɔ Nathɛr ca dee luäŋ. Ko tekɛ te tɛɛrɛ kam ni kiɛn ba Jikäny ni Gaajiök ni tekɛ thuk duelɛ. Ca kɔ Nathɛr ca dee luäŋ kɛn. Ko tɛɛrɛ kɛ Nathɛr ba Nathɛr ca dee luäŋ kɛn. Dee riɛl dee yio̱o̱k kärɔ̱diɛn. But kɛ ɣöö kɛn Gaajiök la pal kɛ tɛɛrɛ kiɛn mi cɛ kɛ tɛɛr kärɔ̱diɛn. Gaa-jiö nyɔk kɛ liɛŋ a gɔaa ji̱ nuɔɔrä mɔ. Cɛ moc ni Gaa-jiö support ɛ ba ka̱mä Gaa-jiö tɛ ba ni cɛ nyɛ la dɛn thuɔ̱k. Ko cɛ kui̱ yɛ nuɔɔrä diaal. Gaa-jiö la pal kɛ nyin kam nɛ kiɛn. Mi cikɛ te gua̱n tɛɛr. Gaa-jiö la pal kɛ nyin kam nɛ kiɛn mi ci te gua̱n tɛɛr. Cäŋ ɛ nɛ ji̱n mi ci rɔ mat rɛy Gaa-jiö ma Gaa-jiö mi ci rɔ mat rɛy ba ɛ yi ram bo̱o̱r rɛy mi kɛlɛ kɛ ko Gaa-jiö mi kɛlɛ kɛ la ba kɛ päl kɛn mi tekɛ gua̱n tɛɛr. Zani cɛ cieŋ kɛl Gaa-jiö ŋa̱c yɛ tekɛ kɛm ŋa̱c kɛ Gaa-jiö. Gaa-jiö mi ci kɛ jiɛ lat kɛ nyin kiɛ lat kɛ nyin kiɛ lat kɛ Gaa-jiö. Gaa-jiö cu diɛɛr ram mi te Khartoum mi ruac mi lat nyin kɛ Khartoum cu la diɛɛr kɛ jɛ. Cu lat kɛ rat diɛn kɛ social media ram la lat ni interest cu diɛɛr jɛ. Ji̱n gui̱ni mi gui̱ ji̱n waŋdu kä liŋ ni mi liŋ ji̱th kuɔk a bi ji̱th pal piny diɛ liŋ. Ram mi interest dɛ weni kɛ. Nɛŋ dɛŋ mɔ ruac kɛ interest mi ci mɔ jɛn mi ca nuɔrɛ support ma ba gui̱ na nɛŋ interest na ŋɛni kɛ. Mi takɛ interest mi lial ni jɛ kɛ piny ni ni tɛ mi lial ma ba jɔ interest thilɛ mi jɔ rɛ tɛkɛ. Thilɛ mi jɔ. Mi la ni wä ca nuɔrɛ ca kɛ support ma gua wa le di rɔ mi kɛ gua. Ŋa̱c jɛ politician ti go̱r ŋä kɛn. Ŋa̱c jɛ politician ti ruac kɛ ŋä ti go̱r ŋä kɛn di ŋä mar kɛ part na kiɛn la wa lo̱w na kɛn la jɔra ŋä dun nuɔrɛ mi kärɛ thuɔk thilɛ party bä bä wä thin. Dee jiöni yɛ yɛn. Dee jiöni yɛ yɛn. Min bä lar yɛ ŋä diɛn. Bä jiöni yɛ yɛn. Naŋ nɛ example duŋ ji̱, duŋ Gaa-jiö. Duŋ Gaa-jiö mi yikɛ tekɛ mɛ ikɛlɛ kɛ raan. Pal kɛ mɛ cak kɛ nɛ kiɛn bala nɛ mɛ ikɛl diɛn kɛ raan. Naŋ nɛ jɛ isal mɛ kä Gaa-jiö. Kɛ Gaa-jiö cieŋ tekɛ rɛy dun. Mi ci dun yɛ ben walɛ lap kɛn Gaa-jiö ba rɔ unite. Kɛ Gaa-jiö cieŋ la kɛ duɔrɛ kɛn. Mi cɛ ben dun yɛ walɛ dun yɛ Gaa-jiö ba rɔ unite Gaa-jiö. Cieŋ tekɛ mɛ cak kɛ nɛ ba kɛ pal kɛn ba yɔr thɔŋ ba rɔ unite kɛ interest Gaa-jiö. Interest diɛn as Gaa-jiö. Mi ŋa community Gaa-jiö as interest diɛn Gaa-jiö. Ba difference ni kɛ pal ba rɔ unite kɛ interest diɛn as Gaa-jiö. That's the best thing kɛ Gaa-jiö mi cäŋ ni Gaa-jiö mi kui̱ yɛn ɔnɔ dɔŋ nɛn kɛ jɛ. Ɛn ni ti pɛl ni kɔn ni ti kiɛn wi̱c ni yɛ gɔaa Gaa-jiö mi gɔaa kä kɛ. Mi gɔaa kä Gaa-jiö wä mi cikɛ tekɛ difference kä ci a duɔ̱p ben nhiamdiɛn. Ba difference ni kiɛn wa thɔŋɔ. Ba la ni interest diɛn as Gaa-jiö as ji̱ käny. As Gaa-jiö Kiir, gaat Kiir ba rɔ yɛn lap kɛ. Jiö Kiir bä duel a lap ruacdɛ. Kɛ jiö Kiir ciɛ dee wän kɛ pɛl. Ma pɛl bɛ pɛl ɛn wal. But kɔn tha̱a̱ŋ a ka̱m ni ɣöö ëë ciɛ nyɛ wiam kɔ lar, ëë ciɛ nyɛ wiam kɔ bä, ëë ciɛ nyɛ wiam kɔ yɔr, ëë ciɛ nyɛ wiam kɔ lɛl, ëë ciɛ nyɛ wiam mɛrɛ kɔ lɛl. Ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. But Gaa-jiö cikɛ jiɛn thi̱n do̱r mi ci ben kɛn kä ɣöö Gaa-jiö. Yɛn ɛ Gaa-jiö thek kä kaŋ ni. Yɛn ɛ Gaa-jiö thek kä thun duel nyiŋ kɛ rɔ̱t nyiŋ kɛ. But Gaa-jiö mäth wä jɛn cɛ kä lo̱k kɛn. Mi ya duɔ̱p ben ba difference ni kɛn päl. Ŋuɔ̱n ɛ thi̱n kä Pangak. Ŋuɔ̱n ɛ thi̱n kä rɛy Lɔkä. Ŋuɔ̱n ɛ thi̱n rɛy Bentiu. Kɔn gɔaa dan jɔk iti. Ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. Ca raan ɛnɛ ɛ thiäŋ mëëdan, ca raan ɛnɛ ɛ lak mëëdan, ca raan ɛnɛ mëëdan ɛ ko̱r ɛmɛ kɔn thiäŋ kä tɛɛr nɛy, ko̱r ɛmɛ kɔn lak tɛɛr nɛy, ko̱r ɛmɛ kɔn ka wäär mi ken ɛ wä thi̱n cɛ dee mɛ kɔn bi nɛ pal kɛ lak, ko̱r ɛ bi nɛ pal kɛ ŋa wäär mɛ kɛn ŋa wäär ba pal kɛ, ko̱r ɛmɛ mɛ kɛn thiäŋ ka bi nɛ pal kɛ. Ɛ jɛn tɛ kɔn min pen kɔn wä kä Pangak. The same thing rɛy Bentiu, ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r bulä, ɛ ba jiɛc jiɛc kɛn bul, bul ca ŋu kɔn lɛl kɛn, ca mɛ kɔn lɛl tul ca individual, ŋuɛn individual. Cäŋ ca lɛl kä ti jiɛc kɛn, kueŋ kä go̱o̱lä, ŋuɛn kɛ thɔm, ŋuɛn kɛ thɔm. Kɛ thɔm kɛ tɛm ni bol lɛt. Cäŋ ca ti jiɛc lɛl tul ca kɛn nyin tul ca lɔ tul ca kɛn. Ca ti jiɛc lɛl ŋuɛn mɔny tuel kɛ nyin ŋuɛn mɔny tuel. Kɛn group dɛ, cikɛ bul diaal. Tɛ bul gɔw tɛ rɛy dun tɛ yɛ kɛl ni kɛn a iwɔ. Tɛ bul gɔw tɛ yɛ kɛl kɛ White Army. Tɛ bul gɔw tɛ yɛ kɛl, tɛ bul gɔw bä ni diaal. Cikɛ bul ni ti kɔn ni tul kɛw ni kɛn kɔn. Ko yikɛ tɛ kɛ thuri cɛ kɛn ba kap ni kɛn. Gaa-jiö mɛ a ŋa̱c kɛn wun in cɔal ɛ gat roth may. Wun la nɛn jɛ gat roth kɔ a Krithian bulo ɛ di ɛ Gaa-jiö. Na Lamboth bi la mɛ Krithian Gaa-jiö yɛn Gaa-jiö yɛn ca nhɔk ni jɛ Lamboth cɛ ran diɛn. Ɛ gat roth yɛn cɛ ran diɛn lakin mɔ jɛ Krithian kɛ nyin kɛ ti jiɛ Gaa-jiö jiök jiɛ jiɛ jiɛ. Bar kä kɔn. Ey cɛ kɔn gak kɛ bul, cɛ kɔn gak kɛ lee, cɛ kɔn gak kɛ dɔk, ca kɔ lɛ kɛn dɔk, ca kɔ lɛ kɛn gak jiw, ca kɔ lɛ kɛn bul. Palɛ jɛ ni walɛ mɛ. Ni ko̱r mɛ bee kä yɛ mɛ yɛn ji̱ Bentiu palɛ jɛ. Palɛ jɛ ni walɛ mɛ. Yɛn ji̱ Bentiu ko̱r mɛ ben kä yɛ mɛ. Palɛ jɛ kɛ ko̱r bee kä yɛ mɛ. Palɛ kɛ differences na. Ca juɔc kä yuni mi ŋaw ca ŋu lɛ ŋaw ca governor ɛ ŋaw ŋu dɛ governor dɛ la buli ca governor ŋu dɛ jiɛn kä Ji̱ka̱nyɔ dɛ rɔ kä bolo bila rɔ ni wala kɛn cɛ bul ti rɔ kɛ na. Governor nɔ kɛ jɛ degree. Governor nan cɛ bul, cɛ kuany bul. Governor nan cɛ kɔla kuany bul. Nɔ kɛ jɛ kɛ degree. Governor nan nɔ kɛ jɛ degree. Governor Jonglei cɛ kuany lɔw. Nɔ kɛ jɛ kɛ degree. Nɔ kɛ jɛ kɛ wä de ram nan mi na wuna. Governor nan te rɛy, mi te rɛy Jonglei. Nɔ kɛ jɛ kɛ ba na wuna riɛ gaay kɛ ŋa diɛ mi a kuany kɛ cin kɛ ŋuin ca go̱o̱r kɛ ŋu nɔ kɛ ba na wuna ca kɛ nɔ kɛ wuna ca kɛ nɔ lɔw. Ci kuany lɔw governor ri kɔn. Governor Dollar nan cɛ kuany ka jiök. Kä cɛ kuany ka kuaŋ. Kä ca wä ka kuaŋ kä ca ram kuany kɛ mi cual Dollar. Ka kuaŋ mi kuany bɛ wut dee kuany Dollar kɛn Dollar, Dollar dee kuany mi kɛn ka jiök. Ka jiök yɛn ikɛ pɛl. Mi ta jɛl, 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 jɛl Dollar dee kuany ka jiök. Cɛ yɛ wä cuŋ a pany ni, cɛ bi wä cuŋ a pany ni ka kuaŋ ca dee kuany kɛn. Ni ka kuaŋ, ka kuaŋ gua kual dak tin tuk le bi ca dee kuany kɛn ka kuaŋ. Dollar nan ca dee kuany kɛn ka kuaŋ. Dee wä ni wut pany kɛn ka kuaŋ. Ka kuaŋ a jiök wut yɛn la kɛn la Dollar. Ram wä rɔ mi ciör mi wä fake. Ram mi päl ni ciör, ni ciör dee kɛn ciör guan cual yɛ duɔl. Ram päl ni ciör dee ŋɔk di ka jiök. Ram päl ni ciör dee. Dee ŋɔk di ka jiök. Kä Taban Deng Gai nan cɛ liŋ kueŋ kɛn, kueŋ kɛn, kueŋ kɛn, kueŋ kɛn ji̱ käny guäth nan. Ni kɛ ji̱ lɔrä. Taban Deng Gai finally. Guudɛ mi nan in kuɛ lɛ liŋ Jubɛ liŋ jɛ gɔaa. Taban Deng Gai guudɛ mi nan kɛn buay rɔl nyaŋ. Guudɛ mi nan kuɛ support kɛ yio̱w ti kɔn ti kɔakɛ nɛ mäc kɛ yio̱w Taban Deng Gai. Yio̱w ti kɔn ti kɔakɛ nɛ mäc kä dam theriɛ kɛ yio̱w Taban Deng Gai. Ti kɔn kuɛ lɛ kam ti tɔ̱ yɛn ɛ wur in cɔal ɛ buay rɔl nyaŋ. Kä hotel buay rɔl nyaŋ thilɛ yio̱w. Tɔ̱ kɛ jɛ kɛ yio̱w ɛ wur cɔal Taban Deng Gai. Ko Taban Deng Gai kɛnɛ G10 kɛ kɛn cɔal kɛ royal asset. Liɛŋ jɛ kɔa yɛn wärä. Taban Deng Gai kɛnɛ Pagan kɛ wur cɔal Majak Agɔt cɔal kɛ royal asset. Kɛnɛ kɛ gat luny kɛ gat Garaŋ. Kɛ cɔal kɛ gat Garaŋ ram kɛl Taban thin. Kɛ gat Garaŋ mɛ te pany ŋur kɛ kä wun nɛ ŋur kɛ ta̱a̱diɛn kɛnɛ kɛ gat Garaŋ. Ɛn Taban Deng Gai kɛ Wi̱i̱ Deng Ajak kɛ Pagan Amum kɛ Deng Alor kɛ ŋa kɛ ŋa tɔt cɔal kɛ mɛnɛ kɛ Ruth Mai cɔal kɛ royal asset. Kɛn yal group kɛl. Group kiɛr nan gol. Peter Gatluak ci moc kɛ warning. That's my last warning to you. Bi ga̱raar yɛn ga̱raar kɔn ga̱raar cɛ ŋi̱ dan muk ri jɔk ben man ji̱ ram na yirom bɛ ciötdä diɛn. Bi ga̱raar kä cowdä mi wa thuɔ̱k ni walɛ. Peter Gatluak bi ga̱raar kä cowdä for good. Ci ri bi nyɔk ben kä cowdä bi gɔ̱a̱r thin. Ci lo̱k kä cow kɛ ti gɔ̱ri. Peter Gatluak mɛ ji̱ Nuäär ci lo̱k kä cow kɛ ti gɔ̱ri. Dɔ̱ŋ ji̱n Peter Gal, dɔ̱ŋ ji̱n Ŋuin Gatluak dan cäŋ dan kɔaŋ ga̱raar. Bi nyɔk ga̱raar ŋa̱c jɛ ji̱n ja̱ŋ. Bi nyɔk ga̱raar. Ko ji̱n ja̱ŋ ni kueth ni pul ni kueth ni Nuäärä mɛ ɛ ji̱n ja̱ŋ. Yɛ Nuäärä cuarɛ jɛ nyɔk li̱i̱ ga̱rä mɛ ɛ ja̱ŋ. Mi ci rɔ moc kɛ ciö Nuäärä bɛ ga̱raar. Bɛ ga̱raar mi jɛ yɛ mi la jɛ yɛ kä diɛn kä friend request ko bɛ ciö rɔ kulɛ bɛ guic bɛ go̱r ci kɔn ɛ friend ni. Bɛ ni jɛn ko bɛ bi gɔ̱a̱r ko bɛ kɛ jɔk raar diɛn. Ko ji̱n ma kɔn ma kɔn ni raar diɛn ben kɛ jɔk wu. Ram mi cɛ math ni cɛ friend ni bɛ kɛ jɔk raar diɛn. Ni walɛ bɛ go̱r ni walɛ bɛ go̱r bɛ ga̱raar. Bɛ go̱r walɛ kɛ kɔmɛ nɛ ma kɔmɛ nɛ kɛ yar bɛ ga̱raar for good kɛ ko̱k ni lo̱r ram bɛ ram bɛ kueth kɛ ciökdä. Lo̱ wut ma bɛ kueth kɛ wut i̱ yiëë jɛ cɛ nɔk. Nɛ i̱ kueth ni wi̱c kɛ raŋ mana ci ji̱ ji̱n Nuɔr. Ku i̱ kueth ni wi̱c kɛ raŋ ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ŋäc ni thok Nuɔrä. Bi ga̱raar walɛ for good. Ŋa thuɔk kɛ cow bi wä ga̱raar for good. Bi rɔ lɔ nyɔk ben kɛ Peter rɔ diɛn. Mɛ ji̱n Gatluak mɛ ŋuɛl bɛ bɛ raar Gatluak mɛ ŋuɛl diɛn ci mɔ Gatluak mɛ ŋuɛl mɛ mɔ kɛ Peter Gatluak mɛ ŋuɛl. Mɛ ji̱n wä ba cɔl Gatluak ji̱n Gatluak mɛ ŋuɛl kɛ ji̱n ja̱ŋ bi ga̱raar for good kɛ ji̱n jɔc wi̱c kɛ raŋ kɛ ji̱. Ya bɛ wi̱c for good cɛ cow bi nyɔk nin. Bɛ ga̱raar bɛ rɔ nyɔk mɔ ciötdä diɛn kɔ kɛ ji̱ Jubɛ ŋa̱c kɛ. So jɛ ɛn dee lar yɛ wɛn mɔ. Mɛn ba bɛ.